Putri, apoteker bertugas hari ini. Ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli obat, Mbak. Buat siapa ya Bu, kalau boleh tahu? Buat saya sendiri. Gejalanya apa saja? Batuk berdahak sama pilek, Mbak. Sebelumnya apakah sudah minum obat? Belum. Kalau boleh tahu, Ibu gejala sakitnya karena apa? Sebelum saya sakit tuh saya kehujanan. Ibu sedang hamil atau tidak? Tidak, Mbak. Sebentar ya Bu, saya ambilkan obatnya. Iya. Maaf Bu, sebelumnya apakah Ibu alergi obat? Enggak juga, Mbak. Oke Bu, saya resepkan obat Pectorin untuk meringankan gejala batuk berdahak dan pileknya. Diminum 3-4 kali sehari 15 ml. Jika sedang bepergian, sebaiknya jangan diminum dulu ya Bu, karena efeknya mengantuk. Oh, iya. Saya bungkus dulu ya Bu. Ini Bu obatnya. Saya ingatkan kembali, jika Ibu sedang berkendara atau membawa kendaraan, diharapkan jangan meminum obat ini dulu karena efek sampingnya mengantuk. Oh, iya, Mbak. Oke, ini Bu. Semoga cepat sembuh ya Bu. Iya, makasih, Mbak.